أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بله، ام دیسا گل هون، ام دیسا پرتوکا احمد خانی مم و زیناب نافدر دخوینن. ام بشا هشته دومینن، بشا هشته ده وصف و پسن و بحثا مال میر، بحثا عائله و مالبات میر، بحثا شخصیت میر، بحثا هر دو همشیره وی کو ستی و زینن، ام بحثا ویدی خانی به وی شکلی پسن اسرتا، پسن مالباتا میر جزیره دومینه دبیجه. صحنا حرم جنا زنینان، جنت تجیبو جحور عینان، حوره وید جنت گلک بون، غلمان وید حضرت ملک بون، لزاده ایدو دیمان دولت، نوباره بو ستان عفت، شهزاده دوبون لنکوی شاهی، خورشیدی دوبون لنکوی ماهی. یعنی کشوه نژاد عالی، همشیره دوبون دلا ابالی، یک سروی ریاد راستی بو، ویناوی براستی ستی بو، یادیش دلو هناو میر بو، ویناویش نصف ناو میر بو، راوی و هگوت من معما، او حوری بناو زین مسما. یک زیده شیرین زیاده محبوب، یک روح و قلوب حور مقلوب، یک اسمر و یا دوه زریبو، یک حوری و یا دوه پریبو، او حور و پرید به بدل بون، لو راکو جنور لم یزل بون، حسنا رخوان چو کس ندیبو، زیرا جمال سرمدی بو. لب لعل و سمن عزار و گلروخ، رونق شکنی بوتان خلوخ، زلفین مثال طای سنبل، خدین رنگ روی سرگل، او سرگل و سنبل د آزاد، بشکفتی لقد سر و شمشاد، سرگل جو خدا لسر رهستی، سنبل مخوب پیگ ودا هرستی. حسنا خط روح خط یاقوت، چاها زقن ج سحر هاروت، گویا کربو ج مسک بیزی، رمال فلک نقاط ریزی، خالو نقط بیاض حمرا، بیت حجر طواف عمرا، ابروج کمان قوس افلاک، مژگان بگمان ج سهم سماک. بله، او چند رزقین هنه ام بچک معنا جیله بخن و انشاءالله ام بقدینن. صحنا حرم جنا زنینان، یعنی حوشاوی، صحنا مالاوی، آوایی آویش، نازنینا تجیبی، یعنی یکو نازدارن، نازنینن، جنو میر کچو کر تجیدوی. جنت تجیب و جحور عینان، باغچوی جنتاوی باغچوی شحور و عینان تجیبو. حوریوی د جنت گلک بون، او حوریه کد خدمتاوی داد مالاوی دنه د جنتاوی دنه الباغچوی دنه جنت ناوی باغچه گلک بون. غلمان وی د حضرت ملک بون. وجه او زارو کن هر رو سنبیل و خواه ندایی، هر رو سنبیل و چه نبی دوی آرای دنه که خدمتکی مالوینه وک ملائکه داوی. لزاده ادو دیمان دولت، لوجا زیدهیا و دولتا خوی اقبال و سعید و پیشکتی. Nûbare bûsîtan îffet. Nûbare yanî berê fêkiyê ewilên bo jê re tê gotin nûbare. Nûbare vî bûstanê îffetê û paqijiyê û merêziyê û xweşkatiyê şehzade du bûn li nig wî şahî. Du şehzade wî hebûn. Nig wî şahî du şehzade hebûn, du hemşîrê wî hebûn, du xweşkê wî hebîn. Xurşîdê du bûn li nig wî mahî. Nig wî mahî wî mîrê ku wek heyvê ye, vêca du tavê wî hebîn, du keçik hebîn, du hemşîre hebîn wek xurşîdê wek tavê bîn li cem. Me got vê dide xanî dîsa pesnê vê malbatê zêde didit. Gelo hema pesinker e xanî an meqsedek ya wî heye em dubare dikin. Xanî wek hemî zemanê wî ku hemî kes wî tarzî ye, dixwaze ev pirtûka nivîsî ji xizmetê vî zimanî re dixwaze bikeve rewacê. Bikeve rewacê lewra eger mîr, eger mîr, eger paşayê wê demê piçkê ehemiyetê bidin xwendina xwendina kitêbê, malûm reiyet jî wê bi wî şeklî xwend önemê bidinê, xanî ji ber xatirê vê qasê dixwaze ev bikeve di rewacê de, ev kitêba henê bê xwendinê ji terefê mîr de alîkarîkîk bê kirinê, ji ber xatirê vê qasê jî pesnê aîla û malbata wî bi vî şeklî zêde dike. Yanî ku ji wî nîjadê alî, ji wê irqê serketî, ji wî irqê bijare, hemşîre du bûn di la û balî. Du hemşîrê wî hebîn, du xwişkê wî hebîn, la û balî bîn. Yanî eleqê wan bi keskê re tune, an nexwe ti eleqê wan ji meîşetê nînin, her îşê wan diqeda, dihate ber destê wan, her du mane jî xweş in. Yek ser wê riyadê rasitî bû, yek ji wan baxçe rastiyê de wek dara serwî bî. Wî navê bi rastî Sitî bû. Navê wî yê jî Sitî bû. Yanî ev keçika ku wek serwiyê di navê baxçe riyadê rastiyê de ye, navê wê Sitî ye. Ya dî ji dil û hinavê mîr bû. Ya dî vêca ji dil û hinavê mîr bû. Ewê jî ew Wî navî ji nisfê navê nîr bû. Navê wê jî nîvê navê mîr. Yanî nîvê, nisf, nîv e. Yanî mana wê çi ye? Zîn, Zeyn û Dîn navê mîr e. Zeyn û Dîn navê mîr e. Wextê tu avêjê vekî dibe Zîn. Dimekî navê wî nîvê navê mîr bû. Rawî wehe gote min muemma. Rawî wextê ji min re got navê va keçika bi vî şeklî muemma bi şifre got. Got navê wê nîvê navê mîr e, min jê zanî ku Zîn e. Ev hûrî bi navê Zîn musemma, ev hûriya rawî ji min re gotî bi muemmakî gotî, bi şifre gotî, bi xelas gotî. Ew hûrî bi navê Zîn e, navê wê Zîn e, musemmayê bi Zînê ye. Yek zêde şirîn ziyade mehbûb. Yek ji wan gelek şirîn û mehbûb. Yek ruhê qulûbê hûrî meqlûb. Yek ruhê qelban e. Yanî qelbekî welê safî, net, temîz. Hûrî meqlûb yanî ruh. Ruh tu rabî kelîma ruhê biqulibînî wê bi wê bi hûr. Yanî meqlûbê ruhî hûr e ya dî hûrî ye. Yanî meqlûbê wê dibe hûrî, wextê mirov bizivirîne dibe hûrî. Yek esmer û ya di wê zerî bû. Yek esmer navbeyna spî û reşê de ye. Yek ji wan esmer e, xwînşêrîn e, ya duhê zerî ye, zerg zêrîn e. Yek hûrî û ya duyî perî bû, yek hûrî ye, ya dî perî ye. Perî jî wêja hûriya cinna ye. Ew hûr û perî di bê bedel bûn. Ev hûrî û ev perî her du bedelê wane bîn, emsalsiz bîn, hemta bêhemta bîn, yanî yê wek wan nebîn. Lewra ku ji nûra lemyezel bû, ji nûra îlahî çêbûbûn, nûra wî îlahê lemyezel çêbûbûn, lewra ku hemtayê wan bedelê wan nînin. Husna ruxê wan çu kes nedîbû. Husna hinarikê rûyê wa, ev hinarikê rûyên wa kesekî husnik welê, xweşkatîk welê, bedewîk welê nedîtibî. Zîra ji cemalê ser me dîbû, lewra ew spehîtayî, ew xweşkatî, ew bedewîtî ji cemalê sermediya îlahê alemê bû. Leb, le'l û semen, îzar û gulrûx, lêva sor bî. Le'l yaqûtê sor in, lêva keçika sor bî. Wek giyayê yasemînê û rûyê wa jî wek gulê gulrûx. Rewneq şikenî putanê xulûx. Vêca rewneqiya wa, pertewiya wa, bedewiya wa pûtê xulûx dişkînin. Yanî pûtê xulûx ber ne tu tişt in. Xulûx memleket gel Turkistanê, însanê wê xweşik in, bedew in. Keçên wa özellikle keçikên wa gelek xweşik in. Bêje wek pûtan e hingî xelk wa hez dikin. Mihebeta pûta didin wa. Rewneqa va her du keçika ew pûtê ew pûtên wê derê yanî yê xulûx li ber wa ne tiştik bî. Şikandin yanî. Zulfeynî mîsalê tayê sumbil. Zulfeyn tesniya zulfê ye. Zulfeyn du zulf in yanî. Her du zulfên wa weke tayê sumbil xeddeynî ji rengê rûyê sorgul her du xeddên wa vêca her du hinarkê rûyê wa ji rengê gula sor in. Ew sorgul û sumbilê di azad. Ew sorgulê û simbilê azad in yanî bê qeyd in lewra tên xwarê bal wa didin diçin û tên. Bişkiftî li qeddê serwî şimşat. Li kû de bişkivî? Li ser bejna dara serwiyê, li ser bejna dara şimşadê. Şimşîr axacî ku tirkî dibêjinê, kurdiya wê heger hinek bizanin bila xêra xwe ji min re qismê yorumê de rêkin. Sorgul ji xwe da li ser hestî. Ew sorgul li ser wê darê hişîn bî yanî nebitî yanî bişkivî. Sumbil bi xwe pêk ve da heristî. Sumbil vêca pê ve hatin hatin xwarê. Ev ev teşbîhên henê, ev îstiarên henê, ev senetê henê xanî bi cih tîne rastî jî gelek belîx e kitêba henê. Husna xetê roj ji xetê yaqût, Çaha zeqenê ji sihrê Harût. Husna xetê rûyê ve herdu keçika ji xetê yaqût, yanî xetik texlîtik xetên erebî ne. Çaha zeqenê ji sihrê Harût, Harût navê melaîketkê ne, di zemanê Babîliya de, Aqad, Sumer, Babîl wê demê de Harût û Marût Quranê de jî derbas dibin. Dibêjin di melaîket in hatine sihrê nîşa xelkê dikin, Babîliya girtine her du êxistine di bîrê de. Vêca Xanî li wê dê de îşaret kir rêdikê wê dê dibêje çala çala vê derê her der çalik heye binya çena mirov piçikê çala ew çala zeqenê ya çenê ji sihrê Harût mirov dibêje qey yanî bîra mirov tîne bîra Harût ketî tê de û vê de jî dike bîr heçku Harût vir de jî be yanî ew qeder teşbîkê çê dike. Hema her xanî dikare çêke, başqa jî kes nikare çêke. Goya kiribû ji miskê bîzî. Yanî ew spehîtaya rûyê wî ji miska xezala. Ew ev hingilûkê di vada xezala ve hene, du lib hingilûk hene, misk jê çêdibin. Ji wê miskê reşandiye, barî reşandiye, îlah reşandiye, remmalê felek niqatê rêzî. Remmalê felek yan yê ku rimilkêşê felekê ew ji behsa Xweda dikir. Xwedê Teala welê ew nuqte danîne ber hevdu yanî heta karî gayet dereca gelek gelek mezin de xweşkatî daye rûyê va herdu însana ew e ku zîne û. Spî ye. Xal û nuqat, beyad û humre, xalên rûyê wan, nuqutiyên rûyê wan, spîtaya rûyê wan, humre û soratiya rûyê wan, beyt û hecer û tewaf û umre, yanî beyt beyta Xuda ye malûm, hecer hecerul eswed e, tewaf mirov çê dûra tewaf dike, umre mirov çê umrê qesd dike. Yanî ev gotinên henê xanî va dibêjin, bi rastî jî mirov tê nagihêjê. Yanî çawa xelk qesta beyt û hecer û tewaf û umrê dikin, hakeza xal û nuqet û beyad û humre jî meqsûd in ku xelk bibînin. Ew derece meqsûd in, ew derece tê xwestin ku xelk bibînin. Ebrû kemanê qewsê eflak. Ebrûyên wê yanî her du mijgûnkên wê wek kemana qewsê eflak e. Yanî wek qewsê mirov fetike asîmana mirov qey qewslî ye. Ew qews û ew kemana rûyê birhên wê wek hev in. Mijgan vêca bêguman ji sehmê semmak. Mijgan behsa mijgûnkên wiha dike. Bêguman, bê şek û şubhe ji sehmê masîgir a. Ew çingalê masîgir tavêjin masiya çawa digirin, ev mijganê henê jî welê qelbê xelkê digirin bi nikî xwe vetînin. Hine belaxeta xanî ye. Belê em gihayîn dawiya vê va çend rêzê ku me xwendî em carek dî jî dixwînin înşallah bi son didin. Sehna heremê ji nazenînan cennet tijî bû ji hûr û înan hûrê wî di cennetê gelek bûn xilmanê wî di hedretê melek bûn lê zade îd û dîmanê dewlet Nûbare ê Bûsîtanê Îffet, Şehzade dibûn li nik wî şahî, Xurşîdê dibûn li nik wî mahî. Yanî ku ji wî nîjadê alî, hemşîre dibûn dila û balî. Yekser wî riyadê ra sitî bû, wî navî bi ra sitî sitî bû, ya dî ji dil û hinavê mîr bû, wî navî ji nisfê navê nîr bû. Rawî wehe gote min muemma, ew hûrî bi navê Zîn musemma. Yek zêde şêrî û ziyade mehbûb, yek rûh û qulûb û hûrî meqlûb, yek esmer û ya duwê zerî bû, yek hûrî û ya duwê perî bû, ew hûr û perî di bê bedel bûn, lewra ku ji nûra lem yezel bûn. Husna ruxê wan çu kes nedîbû, zîra ji cemalê sermedî bû. Leb le'l û semen, îzar û gulrûx, rewneq şikenî bûtanê xulûx, zulfeynî mîsalê tayê sunbil, xeddeynî ji rengê rûyê sûrgul, ew sûrgul û sunbilê di azad, bişkiftî li qeddê ser û şimşad. Sorgul ji xwe da li ser rehistî, Simbil bi xwe pêk ve da heristî. Husna xetê rûx ji xetê yaqût, Çaha zeqenê ji sihrê harût. Gûya kiribû ji mişkê bîzî, Remalê felek nuqatê rîzî. Xal û nuqet û beyad û humre, Beyt û hecer û tewaf û umre. Ebrû ji kemanê qewsê eflak, mujgan bêguman ji sehmê semmak. Belê em gihayîn dawiya vê çend rêzên henê jî. Heta carekî dî em êk dû bibînîn, tev de bimînin di xêr û xweşiyê de.